ti balikas ti Biblia, ken ti kumpas ti gitara, manggigan ti estilo ti panagdungaw, ti grupo dagiti agkanta. Maysan ang nagbalin awagas, ti panangipeksa, ti panagdungaw ti panagrigrigat ni Apo Jesus, ti leksyo wenno pabasa ng pasyon. Ti kayat na sa day to'y ma'am, may panggap ti dungdungaw, ti panagpon ni Apo tayong Heso Kristo. Di pa nagleksyon mi ma'am ada basbasaen mi, hani nga may memorya. Ada libro nga basaen mi. May panggap ti panagtutuok ni Apo Heso Kristo. Babaen kadagiti Espanyol apadi, na iyam amo kadagiti indigenous people, dagiti umo na aporma ti pabasa, anang iwaragawag ti Kristyanismo. Naadaptar ti religyoso a panagkanta dagiti Espanyol apapadi, iti panawen a panagturay ti Espanya, manipod ti maudi a siglo XVI, aging ga 1898. Mairugi ti leksyo ti Lunes Santo, agingga iti Biyernes Santo. Napatag-unay ma'am tadayta, may panggap ti panagtutok ni Apo Kristo ket lumlumdaang ti amin nga tao. Ni Dr. Ferdinand Banyes, may sa adeboto, ken adaan na uneg pamati ken ni Apo Jesus. Dito devotion ko, nangrugi pala ang idi kaubing ko. Namin no Semana Santa idi malagip ko kanayon. Di nanang ko nga bakit, very religious, di nanang ko very religious. Talagang celebrate kami ti Holy Week. Time to get together as a family, remembering all what happened the whole year. Ken ti pinagsubli ken Apo Diyos. Kami no anagam dialeksyo, talagang marilibumot jay sakripisyo ni Apo Jesus para kanya tayo amin dito lobo. Nangipatakder pay ti bukod da at chapel, ken makita dagiti nagduduma a rebolto ti Santo, karaman ti imahe ni Poong Nazareno. One Sunday, timawagak, niya ti kukuha nyo, magimkimisa kami. Di radyo, di lang balay. So, ano panunod ko, nanggayat mo nga agpatakder at ti chapel, tapno mas feel mo ti makimisa, o reno awang ka di simbahan. Iso nga, napatakder deti na chapel. Numan pay, adatayon iti moderno a panagbiag, pamaneknek laeng ti grupo ni Nanay Esther, as ibibiyag iti tradisyon a panagibasa, iti biyag, pasyon, ipapatay ken panagungar ni Kristo. Kabayatan na, narway a katoliko ti nagkapaset, iti estasyon general, wenno ti libot kadagiti Stations of the Cross, iti aldaw ti Martes Santo. Daytoy met ti panagruwar dagiti amin a rebolto ti Santo, a mailibot iti kabisera. Testasyon general ket panagkararag iti tunggal estasyon, kadagiti imahe a mangipakita, kadagiti pasamak iti panagrigat, ken panangawit ni Apo Jesus iti krus, agingga iti panakay punpun na. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.